martuga-tua di tonga-tonga ni persaurata di pertikanon di hamu amang boru nami sarupa dona kot nang tuata naik tu pamarai dang nondohnoko di belga ni lasni rohata merhite-hite di anakmu rabdo di paroimu naung di nama buka persaripe rumah tangga pos dorohami asa sisa datangnya kita amang boru asa tujulon neron rumah tangga ni anak komu boru nami he bere nami gawe rumah tangga si buat dame si buat go las niroha di tonga-tonga ni nahumalia di las niroha nami di son di buat kami do ulus nagajang ulus nahapal jalas si torok gorga pita-pita nami do tongon tua mata di batana martuei asa amat tadi bata najumulu namang ulusi di bada do di todemu hafal marafokmu akacapalan nalomat tujulono toro maka pina permunu julono jala siga jangumur hamu amang boru rak do iboto nami juno asa doro nami ma ador haluka togu-togu ni lubuh ador hatiti togu-togu ni horbo nang saurmatu amang boru kurak di boto nami saha tu namar nini satu nama nono tu musik lihat tuh sehari Mangarade ma si Utiapang ngai dia nak kene na boruna